थास hani tamjani khumatra mura balongni bokhrui bai bubar bai iko थास नायनायगेराखैदि खम दाम खम रावबो तांबो सेरासिनि बाय इका नायनायदि खम बुबार yang atra murani khum bolongni nahandi ka थास ang na phunung sung nai trong de yang te bogori phunung nai handi ka ba musang na chang thak bumung rok maya sini ya handi iko tam khumbo nai begradi nai chong handi naikara sidi naikang mani khumrok naraka